Le Mizoram lasiam minthang mahmah i Pu Vanlalsailova, Evan Vanlalsailo tawh tuni holimna tom khat nei nuam hang. Ina, nambat khat kong dot nop ina, tom khat nang i nuntakna thu nong gen thei diam? Ka pian thla hi April ni 25, April a nia, ka pian ni hi ni 25 a ni. Chuan a kum chu ka sawi lo mai nga, kan upa ve tawh. Chuanin, West Phaileng khuaah ka piang a. Aizawl aṭanga khawthlang lam kilometer 80 a hla a ni a. Chuan, chutah chuanin sikul te ka kal a, class 10 thleng ka kal a, class 11 chho chu Aizawl lamah ka kal ta. Chuan, ka nu leh ka pa hi tunah Phailengah kan inpui an la awm a, keini chu Aizawlah kan pem tawh a. Chuan, khu lamah inpui a awm avangin ka nu leh ka pa te chuan an chhuahsan duh lo va. A ran chu ral aṭangin tiang hianin, tin kan inzin tawn reng bawk a. Tiang chuan hun kan hmang hrih a ni. Lungdam ei, Sia Sailova. Lungdam, lungdam. A question nihna kong dot nop ina, album na bawl masak penpen bang hi a, na bawl kum nong gen thei diam? Album chu 2002 November ni 7 ah khan ka siam a. Love song album maw, kha kha a ni a. Keimah hrim hrim hi ka zai kum chu, ka zai chhuah ṭan kum chu 1997 chho ah ka zai tawh a public hmaah chuan. Mahse album chu 2002 November ni 7 a ni chu. Lungdam i nge. Lungdam. Tua le, hehpihna tawh na pianthak kum le na pianthak dan thu nong gen thei diam? Kum 2004 khan July ni 22 zanah, concert ka nei tur kha, thlarau mite an rawn kal a, Pathian thute an rawn sawi a. Tah chuanin kei pawh kha nun tuihalna nasa takin min tlak buak a. Chumi chhoah chuan ka concert dawn khan, ka inhlan ta a ni, chhuatah ka ṭhingṭhi a. Tichuanin Pathian hnenah ama rawng chauh bawl turin ka inhlan ta a, 2004 July ni 22 zanah ka inhlan a, ni thum, khawvar eng aṭangin vawiin thleng hian ka la kal tlang ta a ni. Lungdam mahmah i ngei. Ina, love song sa a na minthang mahmah hun lai-in nungakte nangawn in a awm tungah letmat hong thuksak liang ci leng, tua khempeuh taisan ngam a Pasian nasepna ah na kihelna a bulpi a hang hehpihna tawh nong gen thei diam? Nia, khatih hun lai kha ka vannei a, love song sa an reh duak lai a ni. A chhan chu thuhriltu lar tak Faktea te, Mimi te khan Mizoramah boruak lian tak neiin rawngbawl a. Chuan tumah khan love song an sa duh tawh lo a. Chutih lai chuanin kei kha ka sak duh vang ni lovin ka producer khanin love song sa turin min ti a. Chuanin kei pawn Pathian hla hlir sa ṭhin ka ni. Tichuanin keini kha kan rethei si a, tichuan kan sa ta a. Rin loh deuhin boruak kha rawn lian ta thut mai a. Ka lam dan te, ka style te kha Mizoram a la awm lo, la tih ngai lo ang deuh kha ni vangin mipui pawh khan min lawm ve niin ka hria. Tah chuan boruak kha nasa takin a rawn arh a. Tichuan ka fans te kha khan min atchilh dan kha nasa ta hle mai a. Mizorama fans ten an ngaihsan zawng te an atchilh ṭhin dan kha a rawn danglam, a rawn inthlak thleng, a rawn change ta. Tin signature te kan pe a, chuanin, ka lem te kha T-shirt ah te khanin, T-shirt hmaah ka thlalak te an dah a, tikhan an zuar a, khan pheikhawk ah te khanin Vanlalsailova tih khan print a an zuar chhuak bawk a, ka thlalak te an zuar a, Tichuan ka kalna khan ka fans tam tak te khan min um a. Tichuanin tuna i sawi deuh an awm ah te, an ban ah te, an lehkhabu ah te, chi hrang hrang ah te khan hming min sign tir ta ni. A ropui ve khawp mai. Ropui khat in a ropui ve nih chu. Tua khempeuh khatiang zo zong tlansan in rongbawlna ah i rongbawlna chan sut thei a ngem? Kha khai duh leh Zomi tawng khan sak phot la. Oh. Tua khempeuh taisan a Pasian na nasepna a bulpi a hang hehpihna tawh nong gen thei diam? Khawvelah hianin lungawina hi mitinin kan zawng vek a, lungawina hi kan hmu a ni. Car thar kan neihin kan lung a awi, cell phone kan neihin kan neih duh zawng kan hmuhin kan lung a awi. Nula hmeltha tak emaw tlangval hmeltha tak ka duh zawng tak nen kan inngaihzawnin ka lung a awi. Mahse lungawina hmu mah ila kim lai kha, lungawina kim, full satisfaction ang chi kha kan nei lo ta ni. Zai vangin pawisa ka siam a, pawisa tam tak ka hmu a, ka hming pawh a thang a, ka lung a awi a ni. Mahse lungawina kim kha a awm lo a ni, a complete lo a nih chu. Chuvang chuan lungawina kim kha ka zawng a, love song ah khan lungawina kim a awm lo a, hmingthanna ah lungawina kim a awm lo a, nula tam tak min ngaizawngtute an awm avangin ka lung a awi a, mahse a kim lo a. Chuvangin lungawina kim ka zawng a, chutah chuan lungawina kim chu Lal Isua ah a awm ta a ni. Amen. Chuvangin a kim laia kha kan buaipui tur a nia. Lungawi kim si lova kan lungawi ringawt hian kan lungngai leh thin a. Kan thlarau nun chhungril a tui a hal a, awm ngaihna kan hre lo a. Chuvangin kan thinlung chhungril, kan taksa a lo nat pawh a, kan thinlung chhungril dam tur te, huatna te, relna te leh chi hrang hrang harsatna tawk mah ila, ka thinlung chhungril na lova Lalpa a lawm reng tur khan Pathian ka mamawh a. Chuvangin love song kha ka sa rei peih ta lo ta ni. A chhan chu lungawina mai ka zawng lo a, lungawina kim ka zawng tel vang a ni. Lungdam ei, lungnopna kicinna Jesu bek a om hi, lungnopna kicinna Jesu bek a om hi cih Mizo gambup ah minthang mahmah Evan Vanlalsailo, ama ngiat ka gen zai manin ah tua nakpi takin ka lungdam. I unaupi Mizo le Zomi reunification nangma ngaihsut dan hong tawmkhat nong hawmsawn thei diam? Nia, Zomi tih leh Mizo tih chu pakhat ah khan Zo tih kha hmasa zawk a om a, pakhat ah a hnuhnung ah Zo tih a om a, pakhat ah Mi tih kha hmasa zawk a om a, pakhat ah a hnung zawk a om a. Kha chu kan lam duh dan a ni. Kan vai hian unau kan ni a, kan thlahtute kha unau an ni. Amaherawhchu kan han awm hrang a, kan han kal hrang a, tikhanin ṭawng kha chi hrang hrangin a lo danglam ve thei a. Hei entirnan, Mirang ho maw? Mirang in ti ve em, Zomi hian? Oh, Mikang. Mikang, heng sap ho, var ho hi. Mizo ṭawng chuan sap kan ti ta. Mikang ho pawh, entirnan Russian Mikang a awm a, American Mikang a awm a, chuan Polish, Poland Mikang an awm a, Germany Mikang an awm a. An sam rawng te, an mit rawng te, an vun rawng te in ang vek. An nu leh an pa te thuhmun an ni. Mahse, an language chu hran a ni. Chuvangin an vai khan unau vek an ni. Keini pawh Zomi te, Hakha te, Falam te, Laimi zawng zawng te nen khan kan vai hianin unau kan ni a. Hei Mikang ho ah pawh an ṭawng hrang hrang awm mah sela, different language nei vek mah sela, eng nge ni, in anna lai, ṭawng hman in ang, same word ang chi kha, same meaning kha an ngah lutuk a ni. Chutiang chiang keini pawh Zomi ṭawngah chuanin, eng nge ni, Mizo ṭawng leh Zomi ṭawngah khan word in ang kha tam a, Hakha Falam ah pawh word in ang kha tiang khan tam a. Chuvang chuan kan zavai khan keini kha unau, nu hmun pa hmun, chhul khat chhuak kan ni. Amaherawhchu engvangin nge ṭawng hi a lo danglam ṭhet ṭhet tih chu kan hriat pha tawh lo va. Pathianin thil eng emaw a ti a ni mai a. Chuvang chuanin kan in unau em em a, in hmangaih taka inkawm tlan hi ngai a. Common language erawh chu kan neih loh avangin Mizo hian Mizoramah common language kan nei a. Chu chu Duhlian ṭawng hi ni mai a. Chu chu Mizoram pawnah chuanin chibil ṭawng te tein in ṭawng ta a. Chuvangin in in unau danah kha, Hakha leh Falam te nen pawh unau kan ni vek e ti mah ula. Mizorama common language kan hmang ang khian hman in neih loh vangin in kal hrang deuh hlek ta ni. Mizoramah tunah hin nang pawh lo pem la, Mizoramah helai Zomi awm ang ang pawh hi rawn pem sela. Rei lo te ah Mizo, Mizo kan inti vek mai ni. Chu chu common language ah Mizo kan hmang ta. Chuvang chuanin Duhlian ṭawng kan hmang ta. Chuan Mizorama Mizo te khi Sangtei, Khuptong teng te chu, hei, kan sawi tak ang khan Zomi hnam a ni ta. Sangtei, Khuptong a zaithiam em em mai ni. Mizo nula zaithiam ah chuan ka ngaihsan ber a ni. Chutiang chu ni ta ni. Chuan, mahse amah chu Khuptong a ni. Mahse Mizo kan ti mai. Kei pawh ka hnam chu Pachuau a ni a. Mahse, Pachuau ka nih vang khanin, ṭhenkhat chu Ralte te ni, Ralte pawn ṭawng dang te nei ta. Sailo te pawn ṭawng dang te pawn lo nei ang a. Tikhanin Sailo te pawh Sihzang hnam an ni ta ni. Tiraw, a ti kha chu. Tikhan kan vai khan Mizorama awm khawm kha Mizo kan inti a. Chuan common language kan hmang a ni. Khilaiah Chalngura Zahau tih te pawh Zahau pawh Falam hnam an ni. Mahse Mizo vek. Tiang khanin Saivate kan tih ang chi ho pawh an awm a. Mi tam tak an awm a ni. Enge Haokip te ho te nen pawh Mizo vek kan ni khilaiah chuan. Tunah pawh Zomi leh Mizo pawh unau eng zawng mah in danglamna kan nei lo. Unau pi na Zomi pi te ong vei mahmah in ah USA nong pai tak ciangin zong Zomi te sung mah ah nasa takin Pasian thu gen in ah, Pasian hoihna pulak na hih ciangin ah, Pasian la na sak ciang zong Zo la mah, Tedim la mah na sak, gentehna bang CK Khai la tai tampi sa. Tua hi in ah ko ka zakna khat ah Zo pau tawh, Tedim pau, Zo pau tawh album bawl ding cih khat na zak in ah angtang mahmah ung. In tua hi in ah hih pen bang hun ah bawl ding a, bang hun ah man sawm na hiam cih khat nong gen thei hiam? Nia, Pathian khawngaihna zarah nakum project atan kan hmang anga, Zomi album pawh kha hla sarih vel chu ti a, music video nen tih kha ka rilru a. A chan chu helaia Zomi awmte hian min hmangaih em em a. Kan ṭawngin album siam rawh. Kan sponsor ang che, helaia America ramah kan zawrhpui ang che, tour te pawh kan neihpui ang che tiin an pastor te pawn min hrilh a. Ka lawm lutuk a. Amaherawhchu hei kan kum te lo upa ve deuh tawh a. Kan tleirawl lai ang khan chuanin ka phur zawk zawk thei tawh lo va, ka active hlei thei tawh lo va, a chhan chu zai chu nuam la ti viau mah ila. Tleirawl lai te kha chuan hla phuah te nuam kan tia, zai a vah chhuah te kha nuam kan tia. Tunah chuan tlemin kan kum a lo upa ve deuh ta, thil thar project lian tham tak ti tur khanin, ṭawng dang, a accent, a lam dan zir chawp leh ngai te nen, by heart ngai nen khan ka rilru chuan a huphurh deuh mahsela, tih ngei chu ka tum a. Min ṭawngṭaipui sela, Zomi zawng zawngin min ṭawngṭaipui sela. Chuanin hei hi ka tih duhna chhan chu, Zomi hla sak hi nuam ka ti a. A thu lam dan te leh a thluk hi Zomi hian hla thluk in nei ṭha em em mai a. Hla phuah thiam tak tak CK Khai teng te, CK Kam teng te leh mi chi hrang hrang te, ka ṭhian te, JK Kam. Oh, JK Kam te. Ka ṭhian te lo ni a. Nge ni, ṭhian anga ka en ten ni a. An fel hle mai, an hla te min sak tir phal a. Chuanin, nia, tikhanin nakum lamah ka siam zo thei ni chuan helaiah hianin release tur pawhin ka rawn kalpui anga, khawvel hrang hranga Zomi te ngaihthlak thei turin. Chu chu Mizo te kan in, Zo hnahthlak zawng zawng in unauna atan ka duh a ni. Ministry atan rawngbawlna chi hnih a ni a, Pathian rawngbawlna leh keini Zomi leh Mizo te in unauna, inkara rawngbawlna, in unauna atan khan ka duh a. Great Mission. Oh, Great Mission a nia. Chuanin, Pathian zarah nia hla te ka han select anga, hla tha min pe duhtute an lo awm chuan, tin keima Mizo hlate pawh Zomiin kan letling ang a, chutiang chuan tih kan tum ang chu. Lungnuam mahmah, lungnuam mahmah ung ei. A sagihna pen a thupi mahmah hi na, Zomi nungakte a ding zong a thupi phat biak deuh maw, number sarihna hi. Zomi nulate tan a tha bik a nia. Tangval lai cih ong thei ing, lawmngaih, tulaitak lawmngaih na nei hiam? Zi na neih ciang Zomi nei zaw ding maw, Mizo nei zaw ding, koi deih zaw hiam cih khat tawm khat nong gen thei diam? Pathian min pek pek kha ni mai a. Zomi nei hi poi ka ti miah lo a. Mizo tho an nia. Kan zavaiin hei Laimi ni maw, Hakha ni maw, Falam ni maw, Hmar ni maw, Zomi ni maw, ka nupui tura Pathian min pek chu ka nei hreh lo vek a. Mahse, enge ni, Pathian in a thu thu kha ni tawp a ni. Zomi pawh hei an hmel ṭha em em mai a, an fel em em a, Pathian an ṭih a, khangte pawh kha ṭha. Amaherawhchu Pathian hianin Mizoram tan khian min koh dan hi a lian bik a. Khi ram tan khian Mizo hnahthlak zawng zawng te ram a nia, kan Jerusalem a nia Mizoram khi. Khimi enkawl tur leh khimi puala hmangaihna leh thil hrang hrang ti tur khian Pathian hian min ko lian deuh bik em avangin Mizoram chhung a mi awm ngei kha chu neih a ṭha in ka hria keimah chuan. Mahse chu chu ka duhthusam a nia, Pathian thu thu ni rawh se. Kha kha chu problem a awm lo engah mah. Ram in Chief Minister turin a duh lutuk tih kha kan hre sia, news ah te kha maw, kan ngaithla thin a. Tehkhinan Chief Minister in min thlang sela, election kal turin min ti sela, min sawm sela, i ngaihdan kha tlemte kha min sawi thei ang em? Aw, Mizo gam in ah nang pen a Chief Minister dingin hong deih cih na za ung. Tua hi in ah, Chief Minister dingin hong deih hen la, election hong paisak ding bang hi leh nang i ngaihsut dan tawm khat nong hawm thei diam? Nia, election apiang hianin party lian taktak hianin min sawm a, kan inn ah te an rawn kal a, min kawm a. Tun tum last election ah pawh khanin min rawn sawm a, an fel khawp mai a, ka bial duhna te thlang turin min ti a. Mahse kan ṭawngṭai a, Pathianin chanchin ṭha hril hrih phawt rawh min ti a. Chuan ka mumang lamah te pawh min rawn hriattir a. Tin, ka nute, ka unaute ṭawngṭaina ah pawh. Chuan tunah hianin next election ah hianin ka in candidate ve dawn em aw tih te ka rilru a awm a, Pathian ka rawn zel ang a. Chutah chuanin Pathian min chhanna ang zelin ka kal ang. Nia, ram mipuite chuanin mi tam tak khianin, a tam zawk khian pawh ni mai thei a, ram kaihruai turin mi khi an ko nasa em em a, chanchinbu miten min ko a, mipuiin min ko bawk a, mahse ṭhenkhat chuanin Pathian thu kha hril rawh, tikhan kal rawh, politics a i luh chuanin i hming a chhia ang, politics chu a ṭawp em mai an ti a. Kha politics ṭawp kha siam ṭhat theih dan ka zawng ve tho a. Mahse, chu chu Pathian chakna ringin lo ni ta sela. Ka ngaihtuahna chu a la insual mek a. Election dawnah kan hria ang chu, next election dawnah. Ka lawm e. Na nuntakna tungtawnin Khristian thalaite, Khristian khanglaite na vaikhak nop tawm khat nong gen thei diam? Khristian thalaite hi Pathian hianin khawvel laka awm hrang turin min duh a. Kan inchei dante, kan ṭawngkamte, kan hnathawhna hmunah te, khawvel mite aia danglam turin Pathian chuan min duh a. Chu kan danglam ngamna chu kan show tur a ni. Khawvel mite khawsak dan ang thoa khawsa leh inchei dan ang thoa inchei chunga Khristian ṭha intih hi tunlaiin kan ching ṭan tawh a. Kan rilru leh nuam tih zawng anga Pathian biak kan tum a. Kan hlimpui dan ang bera Pathian biak kan tum a. Pathian hlimna tur hi kan zawn a ngai a. Pathian mawi tih zawng, ka mawi tih zawng ni loin kan zawn a ngai a. What would Jesus do? Tiang deuh khan, Isua ni se engtin nge a ti ang? Khatiang ang ngaihtuah chung khan kan Christian life hi kan hman a ngai a ni. Ruihtheih thil lakah kan inthiarfihlim a ngai a. Mipat hmeichhiatna lakah, sex lakah te kan inthiarfihlim a ngai a. inchei uar lutukna lakah te pawh, fashion sang takah te pawh kan inthiarfihlim a ngai a. Thawmhnaw sexy taktak hakah te pawh kan inthiarfihlim a ngai a. Samrong eng nge ni, colour dang mahmah lutuk maw, ang chi kha angah te pawh, tin a style, eng nge ni, street lutuk te, thawmhnaw hak street lutuk ah te kan inthiarfihlim a ngai a. Christian chu a danglam bik tur a ni a. A simple si, nice si, formal huna formal thiam bawk si, khatiang khan a nung tur a ni. Amen. Na future planning le vision tawmkhat nong gen hawm sawn thei diam? Future plan number one chu nupui nei a ni a. Chuanin a next a chu future plan ah chuan nia kha, Zomi album siam te, election ah kan in candidate dawn em tih te, nge ni future plan ah chuan Bible te hi ka zir ṭha leh ang em? Sap ramah hian Bible hi ka zir ṭha leh ang em tih te thlengin ka ngaihtuah a. A tam khawp mai future plan hi ka tel zan a. Ka lawm e, a tawpna berah hian Lalpa thu sawi rawh tih hla kha ka ngaih ṭhat hian ka ngaih chin lai pen hoih sa lua e. A ṭha ka ti em em a. Hemi hla hi kua phuah hiam, nangma phuah maw, cik kuma na phuah hiam, bang na cih le phuak thei na hiam cih khat maw. Tawmkhat hi hla tawh kisai, hemi hla nen, hemi hla chanchin khat tlemte kha min hrilh thei ngem? Lalpa thu sawi rawh tih hi 2008 chho ah nge aw, 2007 chho ah ka phuah a. Ka phuah lai khan Thlarau Thianghlim in nasa takin min pawl a. Kawtthler ah thalai rual ruihtheih thil in a a tihchhiat te, Pathian lam hawi thei lo ho te hnenah hianin Pathian in, ka mite saltangin an awm a, kei heta hi min tir ta che ti tur ka zawng a, i thei ang em tih zawng hian min rawn bia niin ka hria, Thlarau Thianghlim. Amen. Tichuan khami hmang khan he hla hi ka phuah ta a. Mi tam tak te hianin ral aṭangin mi hla tan kan ṭawngṭai a. Mahse, keimahni kan inpe phal lo a. Chu chu mahni inpe tura kha Pathianin a zawng a ni. Amen. Ral aṭanga Lalpa, heng misualte hi chhanchhuak rawh, chhanchhuak rawh tih ringawt kha Pathianin ka kut lo chu kut dang khawvela nei lo a. Ka ka lo chu ka dang khawvela nei lo a. Ka ke lo chu ke dang a nei lo a. Chuvangin khang saltangte chhanchhuak tur khan Pathianin direct-in thil mak a ti dawn lo a. Keimah kaltlangin thil ti a duh a. Chuan kei min tir rawh ti ngam ringtu kha zawng a. Chu chu he hla ka phuahna chhan pawh a ni. Isaiah chapter 6. Isaiah chapter 6. Lungdam ei, tuni na hun nong piak thei lungdam ei. Topan Zomite a ding ahi zong, Mizote a ding ahi zong in ah gam le minam a dingin Pasian minthanna dingin hong zang semsem ta hen aw le. Amen. Topa thupha. Lungdam ei, Topa.